croeso nôl. Gobeithio'ch bod chi gyd yn mwynhau eich gwyliau haf. Heddiw, rydw i'n mynd I ddangos I chi sut allwch chi lwyddo gwneud colur gwrach ar gyfer y llwyfan. Felly, yr eitemau fyddai i'n defnyddio heddi yw, fyddai'n defnyddio paint gwyneb gwyrdd a di, lliw llyged gwyrdd, so gwahanol liwiau o wyrdd, byddai hefyd yn defnyddio powdr gwyneb, mynd lliw di, lipstick, mi fyddai hefyd yn defnyddio cwyr arbennig effects, Felly, nawn ni ddechrau. Dwi'n mynd I ddechrau gyda'r eiliau, oherwydd bod eiliad wrach yn eistedd yn uwch na rhai naturiol fi, be dwi angen neud yw gorchuddio eiliau naturiol fi. Does dim rhaid I chi wneud y cam yma, allwch chi ddilyn eich eiliau naturiol. Felly, gyda'r cwyr, be dwi angen neud yw dwi'n mynd I codi tymor bach o fe, fel chi'n gallu gweld, dwi'n mynd I gymryd spatula bach, A wy'n mynd I just codi tamau bach o'r pot fel hyn. Wy'n mynd I gwneud e'n meddal. Wy'n mynd I chwarae tamau bach rhwng dymysedd I gwneud e'n meddal. A wedyn be wy'n mynd I wneud, wy'n mynd I cymryd unwaith I fe meddalu. Wy'n mynd I cymryd e a just rhoi e, falle bod gormod y fi fan hyn. Wy'n mynd I rhoi e ar yn eiliau I flin. Yn gros fel la. A wedyn be chi'n mynd I chi moyn gwthio fe am lan. Felly, mi'n cymryd beth sydd yn weddill. A beth allwch chi wneud? Yw cymryd brwsh ar gyfer eiliau a gwythio eich eiliau I fyny. Dyna ni. Felly, chi'n mynd I edrych yn rhyfedd iawn. Ar ôl I fysychu, wy'n mynd I fynd â powdr gwyneb ato. Nawr bod rheina wedi gwneud, wy yn mynd I peintio'n gwyneb I yn wyrdd. Felly dyna ni yr rhan gyntaf wedi wneud. Nesaf, be dwi'n mynd I wneud yw creu siap i'n wyneb I. Felly wy'n mynd I cymryd y di, a be dwi'n mynd I wneud yw wy'n mynd I gwneud llinell o amgylch tu allan i'n wyneb I. A hefyd wy'n mynd I dod ag e mewn mwy ar y gwylod fan hyn, a rownd a wedyn lawr y gyn. So mae fe'n wneud y gyn edrych yn hyrach. A wy'n mynd I rhoi di rownd y gwddw. Wy'n mynd I gymryd lliw llyged gwyrdd tywyll a I ddefnyddio ar gyfer creu siap i'n wyneb I. Felly wy'n mynd I twyllu rownd fan hyn a hefyd creu siap i'n rhwy ni. Ychwanegu eiliau. Dwi'n mynd I gymryd nhw'n uwch na'n eiliau naturiol I. Mae fe fyny I chi pa uchder chi moyn, pa siap I chi moyn. Eto, does dim hyn o'r rhaid I chi wneud y cam nes I guddio'n eiliau naturiol I. Allwch chi fynd ati I ddefnyddio'ch eiliau naturiol ar gyfer golwg yma. Dwi ddim yn ei gwanaeth. Eiliau wedi cael ei wneud, chi'n gallu gweld bod siap dda gas arnyn nhw. Wy'n mynd I ychwanegu cysgod tywyll fan hyn.
just i wneud edrych fel bod y croen yn crychu tyma bach. Wi'n mynd i ddefnyddio'r un techneg a wnes i ddefnyddio ar gyfer colur gwyneb hyn berson, le ni'n defnyddio lliw tywyll ar y gwylod a lliw golau ar y top i wneud edrych fel bod y croen yn crycho. I ychwanegu lliw golau i'n rhwyni ar y darnau dwi eisiau i sefyll allan. Fel chi'n gweld, fi wedi mynd ar lliw llyged mewn. Wedi defnyddio gwahanol liwiau o gwyrdd, dechrau gyda gwyrdd golau ar y tu fewn y llygad a wedi mynd gyda gwyrdd tywyllach ar tu allan, ac yna fi wedi gwneud rhyw fath o flic wedyn gyda lliw llyged di, lliw powdwr wedi defnyddio, ond os nag os gyda chi powdwr llyged di, wedyn allwch chi ddefnyddio pensil llyged di, a hefyd wi wedi dod â flic bach di mewn tu fewn i'r llygad fyna hefyd. Nesa, wi'n mynd i rhoi mascara ymlaen. Hefyd wedi ychwanegu bach o lliw llyged gwyrdd golau dan o dan y llygad hefyd, jyst i cael y llyged i ddod allan tyma bach gan bod yr di wedi trymhau tyma dy'r llyged. Wi nawr yn mynd i ychwanegu dyfaden, wart. Wi'n mynd rhoi un ar y gen a wi'n credu yn mynd i rhoi un ar y boch falle neu ochr y trwyn ar ben y gwefus, gawn ni weld. Felly gyfer hwn, wi'n mynd i ddefnyddio paent gwyneb di. Yn olaf, wi'n mynd i wneud fy ngwefusau. Wi'n mynd i ddechrau gyda mynd lliw di. I ychwanegu bach o liw, wi wedi rhoi bach o wyrdd ar y gwefusau ar ben y mynd lliw di. Ac yn ola, wi yn mynd i rhoi wig di arno. Allwch chi wneud yr un peth, allwch chi gwisgo wig di neu het, beth bynnag chi moyn, ond wi'n mynd i gwisgo wig. A dyna ni, y golwg orffenedig. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau y tiwtoriol yma, ac fe welai chi'n fuan. Hwyl!